Hello there. I'm Conan O'Brien, and you're watching KNR. Appiup kingullermik aallakaatinnerani SMS-ersimasut akornanni makitsivugut, aajuna makitaasoq. Pilluarit aaqqissuisoqarfitsinniit attuineqarumaarputit. Aajunalu apeqqut nutaaq. Silarsuaq takuiuk, kia taalliaraa? 1717-imut SMS-erit, appiuk A, Nina Kreutzmann Jørgensen, appiuk B, Siva Fleischer, appiuk C, Hans Jukku Noasen. SMS-erneq ataaseq 8 koruuneqarpoq. Tallimanngornerullu tulliata tungaanut appiuk aallakaateqqinnissaata tungaanut SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqortumik akisut akornanni makitsissaagut, makitaasorlu aningaasanik eqqugassaqarpoq 10.000 koruuninik. Peqataalluarisi. Isiginnaarluarisi aallakaatitassiamut aliikkutassiaanerusumut atsersimasatsinnut appiuk. Appiuk tassaavoq kalaallisut erinarsuutit saqqummersimasunik nalorsitsaarineq. Aamma apeqqutinik akullattaarlugu ingerlattigarput. Taallani atuagaangama eqqoriarneqartassaaq erinarsorluni. Aakualu appitsitsiartussat talerpiata tunginni Qasigiannguarmiu Nukannguaq Geisler. Tikilluarit. Aajunalu saamiata tunginniittoq Nuummiu Clint Møller. Yes. Taakkua inunnik marlunnik pulaartoqartarput, aamma unnuk manna pulaartoqarput. Pulaartugut arnaannaapput, tikilluaqquniartit, tikilluaritsi. Siullermi misilittagartuut tikinnginnerani misilittagartuunngulersut. Tikilluarit tikimmernaq Pilulu. Qujan. Qanga erinarsoqatigeeqqaarpisi ilissi? Aatsaaginnaq una eqqaariataaripput, 2005-imi immaqa. Kimmernaq. Suu, CD. Saqqummeqqaaqqaarama, suli saqqumminngitsoq CD, taava aliikkusiarfimmi appinnikuugama. Taava tullertuussarsiorlunga marlunnik Pilu tullertuunikuuvoq. Qummut qiviaruit. Ja. Tamakkununnga. Kisianni tassani immitsinnut kammagiilinngilagut. Aatsaat 12-imi qullissarami Nunatta Isiginnaartitsisarfiani suleqatigiikkatta. Nuannisarnerpaalluta suleqatigiippugut. Ja. Ilikkarpugut tassani immitsinnut. Sinerissami angalaartarput assigiinngitsut. Kisianni aperilaarusuppassi qullissani katersortarfimmiinnersoq qanoruppa? Uigunaannerpaavoq ilaa annernarlunilu, nuannerlunilu, tupinnarlunilu. Assut pilluarneq. Taava ilaa, taakku ilaa tassami ataqqinarnermut Veikatsermiut uagut Qullissarmiuunnata tassami inuusukaajulluta taakkununnga naleqqiullugu taava nalunagu tassani appisimaarnikuusut taalliai erinarsugai atorlugit killitsisimaarnartorujorujussuuvoq aamma tulluusimaarnartorujussuuvoq taavalu Qullissarmiunut taamatut tunniussisinnaalluni aamma Qullissarmiut nuannaartut takullugit taanna nuannersupilussuuvoq. Immaqa unnuup ingerlanerani Qullissarmiorpalaartunut susassaagut. Asukit takussavarput, takoqqaalaassavarput. Uterfigeqqissavassi. Aajukua misilittagartoortagut arnat erinagissut aamma. Tikilluaritsi. Qujanaq. Lone aamma Katsi. Qanga ilissi erinarsoqatigeeqqaarpisi? Uanga eqqaamasakka malillugit 1900, immaqa ilaatigut inunngunngikkallarmat. 1984-imi. Suu. Narsami imaat. Taamani praktikkerlutit Narsaliarputit ilaa. Taamaniiva? 85. Taava 85, uanga 85-iisorigakku. Aamma tassami 85-iisimasut ilaala. Unammiuaarnikuullusi aamma oqaluttuarpusi ilaa oqaluttuussaqalaarunarpoq taanna. Suu, tassa taamanikkununa ima sorleq aaqqissuusseqqaarpiaavikkami. Aaqqissuullugu piginnaanillu qaagitsi. Taava aalajangeriarluta tassa arlaatigut appisimaaqatigiilaaqattaarpugut sioqqullugu. Narsap iluani. Narsap iluani susoqartippinerpoq. Ja. Nipilersortartorsuit. Nipilersortarparujussuit appisimaartaqattaartut. Taava qaqeqatigiikkatta soorlu meeqqat erinarsuutaat. Ja. Suu. Tassa taamaalilluta taamanikkut sorleq aaqqissuussineranut taalliariarluta erinniariarluta inuusuttunut tunngasoq. Inuusuttut ukiuat taamani. Inuusuttut ukiuat taamani 85-imi. Inuusuttorlusi. Narsami. Uanga naartullunga. Aap. Narsami taava appisimaariarluta taava ingerlaqqilluta Nuummi. Taava Nuummi maani sineriak tamaaviat nipilersortartut nipilersoqannerani uagut ajugaavugut taamani erinaq. Tupinnaannartigit. Suu, uanga isumaga malillugu. Uanga qinngorneq. Allamik naalagaqanngitsoq taakku uanga ajugaatikkakka. Aap. Nukannguaq siulliuniukkaangassi nipi. Ilinninngaanniit tusartagassarput. Yes. Klinti, siulliuniukkaamik, yes. Unnuk aallartiinnarsinnaanngorparput, tassa unnummi erinarsugassat arfinillit aammalu apeqqutit tikissavagut, aallartiinnannguariarta. Unnuk manna apeqqut siulleq. Ilasanna seqinersuaq immap qaavanut pilersoq alianaak. Seqineq. Nukannguakkut. Ja. Ilasanna seqinersuaq immap qaavanut pilersoq alianaak. Seqineq ateqarpoq taamatut. Aap, qanormaa. Lutsikasi taalliaa erinniaa. Lutsinnguaraarsuup. Aap. Qanormaa erinarpa. Taani. Kangianiit nuigami seqineq kusanaq, qinngorfigaannasunnguit iterluaqquai, itaani nuiassui aputtoqalutik, tunngavissiartutut ingerlalarlutik. Tassa. Nuann. Aat. Eqqorparput. Ja. Ajoraluartumik eqqunngilaq. Okay. So, taava ilissi periarfissippassi. Nuannerut. Ilasanna seqinersuaq immap qaavanut pilersoq alianaak. Saavaniippoq sikorsuaq seqinermik aappilasoq alianaak. Saavaniippoq suna? Saavaniippoq sikorsuaq seqinermik aappilasoq alianaak. Taava ingerlaqqikkavit? Tassa taanna aajuna. Ilasanna seqinersuaq immap qaavanut pilersoq alianaak. Saavaniippoq sikorsuaq seqinermik aappilasoq alianaak. Taanna alianaartaa. Naamik, ikua. So, taamaasilluni. Ilapanna qaqqarsuaq portugaluni napasoq alianaak. Ja. Saqqaaniippoq narsarsuaq qorsooqqinnik naasoqartoq alianaak. Ai. Kalaallilluunniit alianaarnikkaa. Ila, nuna. Uanga eqqaamanngilaq. Illit aamma. Ikkua qiveqqaarpasittupilussuuvoq. Ila. Alianaak. Aas. Alianaak. Taanna, sorry. Alianaaguna taanna. Alianaak. Kia taannaanngilaq. Ila. Naamik, falik taalliarivaat. Asuki. Eqqoriassavisi imaluunniit ikkua periarfisseqilaassavakkit naggataamik? Naluarput ila. Suu. Nalut. Sapik? Tassa Falikkit Kaspakkit taalliarivaat. Oqaasertaajukua inissinni sapilerikka. Qassit millioneriarlugu erinarsornikuuara. Ilasanna seqinersuaq immap qaavanut pilersoq alianaak. Saavaniippoq sikorsuaq seqinermik aappilasoq alianaak. Ja. Tassa Ilapanna qaqqarsuaq portugaluni napasoq alianaak. Panna qaqqarsuaq. Saqqaaniippoq narsarsuaq qorsooqqinnik naasoqartoq alianaak. Tassa tamaavia tassa. Alianaak. Naamik. Imaannguaq ikioqqilaalaannguulaassuup sila. Unnulersumi sila. Pisuttuarfigalugu nuanneqaaq. Sumi sila. Alianaalligaangami nuanneqaaq. Sumi sila. Alianaallisarnera tupinnaqaaq, ilasanna qaqqarsuaq seqinermik qillalaartoq alianaak. Avataani qaqqarsuit qorsooqqinnik naasoqartut alianaak. Hey. Eqqorpoq. Tassa. Tassa. Lotte Hamekenikkut Falik Kleistillu suliarivaat taanna. Aana apeqqut pointimik ataatsimik naleqarsinnaasoq aamma ilissinnut ukua eqqunngippassuit periarfissisinnaavassi. Aasiveqarnerani saqqummersitat ilagaat. Aasivik qassimi saqqummerpa? Unnulersumi sila. 77-inngikkiga 79. Qanga aasiveqqaarpa? 76-imi. Taakku. Nallaateralik tamakkua. Kisianni. Naa, 76-imi. 76-imi Narsamiikkami. Tassani immiusseqanngilaq. Ja. 77-imi. 77-imi Qullissaniipput, taava tullia aamma 79-imi aamma Qullissaniiqqillutik. Okay. Joo, tassa 77-inngikkiga 78-iisoq. 79-iisoq. Taakku arlaat. Apeqqutaaginnarpoq sorleq. 77, takkipparput, ja, ila. Aalajangiullugu. Ja, aalajangiipparput. Isumaqataavisi? Ja. Ja. Ilumoorputit. Tassa. Oqartuaannarmat taamani ila. Veteraner. Ja, tassa 1977-imi Qullissani aasiveqarnerani taanna suliarineqarpoq. Yes. Taamanikkut suu truuserinerlugu eqqaarpaluk. Unnuk manna. Maa killissaa. Unnuk manna apeqqutsip tullianut ingerlaqqilaaginnartalaat. Taalliortutta nunatsinni. Aap. Ilaatsimatut allataqarsimavoq. Manna nunarsuaq naasoqavissoq. Klinikut. Pannaqilassuaq naasoqavissoq. Naaniqilaarisutut. Allanik taarserusunngilara. Pannaqilassuaq allaqqivissoq, ippara maaniqilaarisutut. Manna nunarsuaq naasoqavissoq, innimiginngilaraangatitut taarserlugit naggarpagit, allamik taarserusunngilara. Uunga marluk. Ilisarnartorujussuuvoq, Pannaqilassuaq. Taalliortoq erinniortoq Frederik Nielsen. Taarsuaq. Frederik Nielsen KNR-imi pisortaanikuuvoq. Ukioq suna pisortanngorpa? Taamanikkummaa uanga sumiippunga? Assut immaqa qassi 50, qassi 50 eqquiassuarput arlaat. Ha? Siusippallaanngilaq. Qanga, ukiut 60-inngortorsioqqammivoq. Taava ukiut kingulliit ukiut 60-inngortorsioriaratta, 18-ioriarmat, taava ukiut 60 matuma siorna 58-imiusimassooq. Taava immaqa 1962 eqqoriaaginnarpunga. Ajunngilaq. Isumaqataavisi? Aap. Aap. 1962. Aap. Aalajangiullugu. Aap. Eqqunngilaq. Periarfissippassi. Taakkua isiginnaartarput. Pointia taava toppalissava? Pointia taasaq. Ukiutaanni nunngorsimagaanni. 1958. Aalajangiullugu. Ja. Aamma eqqunngilaq. Ja. Eqqunngilaq. Suu. Immaqa qassit 60-itoq. Naggataaq. Periarfissaq. Siusinnaasimassava? Immaqa oqaat ukiut sisamat 62. 66. Aalajangiullugu. Aap. Aamma eqqunngilaq. Naggataaq periarfissaq ilissinnut. Tassa Frederik Nielsen KNR-imi ukioq suna pisortanngorpa? Tassa 58-imiunit KNR atuulersoq. Aap. Ila taava ammarpoq. 59-imiusimassooq. Taava malitsuanik siullerpaalluni pisortaasimassooq. Siullerpaalluni pisortaagami. Aap. Ilissi taava kukkuusi. Taava 59-isariaqarsimavoq. 59 aalajangiullugu. Ja. Aap. Ingippaq. Ja. Aalajangiullugu. Ja. Aap. Ja. Yes. Ukioq sioqqutilaarlugu. 57-imi pisortanngorsimavoq, 58-imi atoqqaarsimavoq. KNR-inngikkallarami ukiorparujussuaq ingerlanikuugami taava tassa. Okay. Ja. Ajunngilaq. Ja. Massakkumut pointit 2-3. Kisianni suli erinarsugassat sisamaapput unnuup ingerlanerani. Lone, CD-erpaalunni saqqummersitseqataanikuuvutit. Saqqummersitseqataaffigeqqaakkit eqqaamaviuk? Aalukkuusimassooq. Qanormaa. Kisitsiarannguaq. Aap. Seminarimi atuarallit imaat nightclubimi. Immaqa spor marluk pingasut atorlugit immiussaq. Taanna peqataaffigeqqaarnikuuara. Ja. Tulleertuulluta. Katja, aamma illit maani KNR-imi toqqortaatitsinni meeqqerinarsuuterpassuarni aaggalu immiussasi amerlasoorpassuit pigivagut. Ulloq manna tikillugu suli appisimaarneqartarput, tusarnaartarpugut. Tassa 1978-imi uanga taamani ilinniarfissuarmiillunga aaggalu immiinnikuuarput taanna aaggap uia taamani uigisaa Aqqalu Kasi Olsen ilagalugu. Aaggakkinni blokkini, blok 17, 16 17-ikkinni tappavani immiussinikuuvugut. Taamani qangangaangaatsiaq. Tassa aallaaviuvoq taamanikkut raatiumi meeqqanut erinarsuuteqanngivikkami. Taavalu erinarsuutaaterparpassuagut arlaatigut katersorusullugit taamatut aagga isumassarsisimavoq. Taakkunani immiussani guitarerpalaarneq, kia guitarernerivaa? Tassa uanga guitarerpara, taavalu. Aqqalu Kasi nutsugiaasarpaa. Aa. Suu, tassa nammitsinnik tamaasa suliarivarput. Suliarilluarsimangaarassi sullutsinnut tusarsaapput. Ja, ja. Kimmernaq, illit qanga immiusseqataaqqaarnerit eqqaamaviuk? Immaqa 97, 98. Aasianni nipiaarsiusa arlaannik erinarsulaarnikuuvunga. Taava Stina Jacobsenimut tullernikuuvunga aamma 2000-it aallartinnerani. Taava 2006-imi nammineq. Aamma illit Pilu saqqummersitani arlaqaaluttunik peqataanikuuvutit, qanga immiusseqataaqqaarpit? Siullerpaamik ukiut 20 matuma siorna. Aas. Naasakko. Imaattoq Paarisa Bandikkut suna pinerpoq erinnat sisamaannguatsiarput immiunnikuugaat tulleerfiginikuuakka tassa. Taamanili. Taamani. Yes, yes. Arnapajuit ilaa pulaartugut saqqummersitarparpassuarnik peqataapput. Ingerlaqqiinnassaagut, aajuna nalorsiissutissara, aamma unnuk manna erinarsorneqartussat pingajussaa. Sumiikkavit tappiillisutit? Klinikkut. Aputnakkarusaarpoq. Yes. En. Aallaqqaataani. Aputnakkarusaarpoq. Unnulersup ilaani. Aputnakkarusaarpoq. Aamma ininni. Arnarulunnguaq soorunami paqa. Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Sumiikka ingerlalinaleqaatit. Tito. Ullaassanngoreermat aniffigissuaq taava. Aputnakkarusaartoq. Arnarulunnguaq soorunami paqa. Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Aputit matooraq, isummavit matuinnassanerlutit. Yes. Eqqorpoq. Ole Kristiansenip eqqumiitsuliaasa ilaat Arnarulunnguaq. Aana apeqqutissara pointimik ataatsimik suli aamma ilissi uku eqqunngippassuk ilissi periarfissikkumaarpassi aamma taamatut. Ole Kristiansen ukioq qassimi inunngorpa? 65. Angaama peqannguaq. Assigiinngitsut Aasiammiuuvoq. Tassa massakkut pointit qiviariarutsigit, uku en, to, tre, fire, fem. Fem, tre. Unnuk pissanganarseriaannaraangami. Aajuku suli nuannersorpassuit erinarsugassaat. Ai, naa. Aajuna nalorsiisut sisamassaat. Portusuut sermitarasaat. Nukannguaq. Ariana. Naamik. Naamik. Nunataqarsuaq. Takusassat kusanartaqaaq. Qapilu. Erinarsoqataasaa. Takoranningaartaqaaq. Portusuut sermitarasaat. Imaanut tarranillutik. Hej, hej, hej. Silaissumik. Hej, hej, hej. Atorsaasumik. Eqqorpoq. Iluuni saqqummersinnikuunnginnami. Pointi takumassu. Ilisarinaraasiit. Kikkut ila ikkukkua siulliusi. Fem, fem. Suu, ukua siulliusi. Aajuna apeqqut tassa aallakaatitaq una appiguk aallarteqqaaratsigu pulaartorinikuuarput Iisaavara. Taanna taalliortuullunilu. Lunep maannalu aamma Pilup nipilersoqatigisarnikuuaat Pilullu massakkut suli aalakkunneeqataalluni. Nunatta Taqaqqarsuit saqqummersinneqarnerani 1984-imi Nuussuaq Kasatsilu qanoq ateqarpa? 84. Pooqi Piorna. Naa, Pooqi Poorimuunngilaq. Aalut. Fire. Illit kisiat nalunngissinnaavit. Qarasaraatsigit massakkut. Taava. Kasitsi taanna. Taava siulleq Pooqi Perooq. Siulleq. Maani immiupparput sumi tamaani nuutaqattaarluta. Taava tullinnguuppoq Navaranaaq. Navaranaami ilaavoq. Ja. Aalajangiullugu. Aap, aalajangiuppara. Navaranaaq. Eqqunngilaq. Periarfissaqarpusi. Aalu fire, taava. Pilu, nipilersoqatigiinni aalakkunni tulleertuuvutit massakkut. Tamakkua eqqartorneq ajorput. Pooqi Perooq. Pooqi Perooq. Ja, Pooqi Perooq. Aalajangiullugu. Aap. Tassa oqaluttuassaqartilaarpara tassa Iisaavara attaviginikuuara. Taava Iisaavara imatut oqaluttuarami tassa 1983-imi immiussimavaat taava, 84-imi immiussimavaat taava suli saqqumminngitsoq una Pooqi Perooq. Aasiannukarsimapput Aasivik qassimi peqataasussaalluni Navaranaaq immiukkiartorlugu. Tassa imaappoq nuuteerali imaluunniit Nuussualia siulleq suli saqqumminngitsoq tullia immiutereersimavaat. Tamakkuami patsivortilaartoq. Suu, aappi. Tupinnanngilaq. Ja. Ikku eqqoriaginnarpoq. Oqaluttuassartaqanngitsumik ajugaaq. Lone. Lone, oqarputit tassani sumi tamaani immiussaat. Qanoq taamanikkut immiusseriaaseqarpisi? Maani massakkumi allaaneruallaaqaaq imaluunniit qanoq? Siulleq immiukkatik kasitseq tassa seminariami nerisarfiup eqqaani taamanikkut nightclubbeqarami. Taava tassani tassa immiussivugut. Taanna kasitseq siulleq. Taava tullia Pooq Qiperoq. Ukko sumiippugut, Hjalmar taanna illuani trommi immiukkunarpoq quimi. Taava Peters, qanormaanna? KGH. Pilersuiffimmi unnukkut aamma immiussisarpugut. Taava aamma sumimaa nuuttaqattaartukuluugatta taamani. Tassa Pooq Qiperoq. Isumaqaavikkaluarpunga alianaat taamani tassani immiunnagu. Taava uppernarsaataa takorusussallunga. Tassa Katsiammiillu oqaluttuarputit blokkini, unami qanornerua soorlu immiussisarfivinni taavalu aamma immikkut kajaannalaa ittunik immiussilluni? Uanga misilittagaqarfiginngilara immiussisarfimmi immiussineq. Taamanikkut ilai blokkimi aaggakkini immiipparput. Taava GRC, taamanikkut GRC samani, GRC-qarfikumi. Takanani ilai immiipparput aamma. Taava immiussisarfiliorlutik taamanikkut immiussipput. Tassa aamma ila kasitsimut immiussigatta Boligpornit tamakkua qangaanerusoq atortorivarput. Ilissi nutaaliaanerulaartunnguamik immaqa immiussisarsimassaasi Kimmernaq. Tassa, suu, qarasaasiakkut immiussivugut tassa. Misilikkusunnaraluaqaat tamakku Boligpornit. Asu. Kisianni meeraalluta uummaat kasitsimi immiussisaqaaq nammineq. Yes. Ila ataatsittoortak. Soorlu taava soorlu immiussisajoqattaartarluta taakku nuanneqaat. Immiusseqqaarnerit illit qanoq massakkut tusaagaangakku qanoq ittarpit? Ajorinngilara taanna kooriinnaagami. Kisianni ukua kingulliit, tassami. Erinarsuillunga. Aja. Kisianni ajunngilaq tassami. Tamatta aallartiffeqartaratta. Ajunngilaq. Taamaattussaq. Ila imminut tusaaniarluni, ila, puf. Imminut uanga nuannarinngilara. Uani massakkut pulaartugut ukua tamarmik KNR TV-mi arlaatigut KNR Radiomiluunniit immiussinermi imaluunniit aallakaatitsinermi peqataasarnikuupput qangali. Kimmernaq KNR-ikkooqqaaravit imaluunniit erinarsorlutit eqqaamaviuk? Aliikkusiarfik taanna eqqaavat. Tassa. Taanna qanoq ippa? Naasimassaaq. Tupinnalaartorujuuvoq aamma suli saqqumminnginnami CD, taava sassaqqaaqqaarama taamatut toqqaannartumik TV-kkut. Erinarsorlunga, nutaajullunga, ila suna Danmarkimi najugaqarlunga nunatsinnukapallallunga. Taava taamatut saqqummereerama taamani tuapannguit isussuapput uummatigaasiillu atorpakka. Taava Sermitsiami saqqaaniillunga. Taava timmisartumik saqisuullunga aamma. Taava timmisartumik saqisuullunga Sermitsiaq taanna tuniorarlugu eqqumiitsorujorujussuuvoq taamani. Kisianni eqqarsaatigalugu, tassami nuannerpoq saqqummeriasaarama tapersersorneqartarpoq tassami ila ikiorneqarlusoq. Tusarnaartitseqqaarpunga Tivoli plæninnimi ila soorlu tamakku. Taamaammat aallartinnera pikkunarpoq. Pilu illimmi? Aallakaatitut taamatut peqataaqqaarnerit arlaatigut eqqaamasaqarfigiviuk? Oqarniak. Naamik, immaqa qassit tassami 99-ikkunniusassuaq aamma maanna ikaniikkallarmat sumiippugut. Taakani arlaanni nuutikkullu simassaaq taamani qangarpiaasimanerpoq. Nukannguup immaqa nujai qernernerulaarallarmat. Ja. Suu. Lone. KNR TV-kkooqqaarnerit taamatut eqqaamasaqarfigiviuk illit? Immaqa uanga 94-imiisimassooq Narsami najugaqarluta, biilikkullu nipilersoriaratta toqqaannartoq. Eqqaamarpianngilara sunarpiaq peqqutaanersoq kisianni eqqaamavara imaat qallunaat håndboldertartui, ajugaasaqattaarnikuullutik tusaamasarujussuusut aamma unnuk tassani peqataatinneqartut. Taava Taamanikkut ila uagut tamakku naligatsigit. Pisiniarfimmi uunga atisassanik aalliinassuutit. Kaa, pikkunaq. Ila, tassami. Ria taamanikkut imaat atisalersorpaannga. Oo, okay. Alutornartorujussuuvoq. Katsi aamma illit KNR Radiokkooqqaarneq qanoq atassami? Arlaatigut eqqaamasaqarfigiviuk? Taamani ilinniarfissuarmiillunga tassa guitarerneriallarama. Peter Hammikinik aallakaatitassiortarnikuugama radiokkut tallimanngornerup unnukkua. Taava Aka Elisabeth Lyberth taamanikkut aamma peqataasarpoq. Fingerspillertaratta guitarerluta. Taava isumaqatigiiaariarluta, arlaannik taalliaqatigiiaariarluta, erinniaqatigiiaariarluta. Peter Hammikinik tassa nuannarisorujussuugamisigut. Tallimanngorneq tamaviisa tassa uagut imaat live-imik ila tusarnaartoqarluta radiokkut aallakaatitamik peqataasarpugut. Nuannersorujussuarmik eqqaamavara. Aamma ila nuannersortarivaa arlaannik nutaaliorusussuseq pilertarami taamatut saqqummertussaalluni. Taava taalliippallariarluta, erinniippallariarluta appittarluta. Nuann'. Nuann'. Taamatut nuann'. Massakkut pointit. En, to, tre, fire, fem, seks. En, to, tre, fire, fem. Ej. Seks, fem. Maanna unnuk manna erinarsugassat tallimassaat tikiinnarparput. Tassaavoq Uummamma Kipilerfia. Yes. Tassaavoq Uummamma Kipilerfia. Kina saamajuartoq? Assa. Kina saamajuartoq puiunngilara. Iseqillaringaartut isigakkalusoq. Uummatillertuartoq takulissallugu. Qarlulummarivissut malugakkalusoq. Tassaavoq Uummamma Kipilerfia. Eqqarsaatimalu puigunngisaa. Eqqarsaatigaara unnulissalluni. Seqinersuup nipaatsuk nuereerpatigut. Kina saamajuartoq takulissallugu. Qarlulummarivissut malugakkalusoq. Ulloqangertareersut kipilerfiusut. Illit aamma uattut kisereernerpatit. Tamatumik manna asasannguara. Qungujunga kuninnga tikereerammami. Tassaavoq Uummamma Kipilerfia. Eqqarsaatimalu puigunngisaa. Unnuimmi tamaasa. Eqqorparsi. Aali, taanna eqqaamannissinnaanngitsoq. Ila uagut taanna ima atornikuugatsigu. Taanna ilissi taamaareersaamut taama. Suu. Apeqqummi ingerlaqqinnginninni soqqaarpiarpara una kina saamajuartoq uanga meeraanerma nalaani. Lone Josefsen erinarsoraa. Atormassi qanoq ippit? Tusarnuan. Smukt. Filmileraat nipilersoqatigiviani. Aajuna ernera. Ilaa nuanneq. Eqqumiik unnuk taamatut atorlugu nuann. Aajuna apeqqutissaaq pointimik ataatsimik naleqartussaq. Kiap taalliaraa. Klinni tunuarsimaassaat apeqqummi tassunga. Kiap. Leibartip. Taalliaraa. Peter Leibart, Peter Møtteqarpa? Jens. Jens. Jens Leibart. Aalajangiullugu? Ja. Yes, eqqorparsi. Tassa. Tassa ualimut sianerfigara biili ima paasinialaarusullugu marluugamik Jensit ila, Vaakat Orkesterimi, Jens Qutaaq, Jens Leiphardt, taavalu Jensinnguaq, Jens Henriksen. Kia taalliarineraa aperigakkit tassa. Jens Qutaaq. Aap. Aa, Jens Qutaaq. Anaanaata Jens Qutaaq. Aap. Jens Leiphardt. Immaqa Siklanneq Qutaaq. Massakkumut pointit imatut inissipput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. 9-5. Kakkaak. Suli. Taanna tamanna suli allanngortinneqarsinnaavoq. Kisianni. Unnummanna nalorsiissutini erinarsugassat kingullerpaat. Kisianni aamma uku arlaata ajugaasut aamma erinnamik nuannerluinnartumik arlaata tusagassaqartippaatigut. Aajuna unnummanna erinarsugassaq nalorsiissutini kingullerpaaq. Piumassusermik ilunniittoqartillugu. Ulfi. Sunaana? Piumassusermik ilunniittoqartillugu artornanngilaq anguniagaq. Aallaqqaata nalulerpara. Ikinngutiginnana, ja, ikinngutinnernerit takorloortarpara. Da, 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 da. Takutittuarmagu. Qanorlu. Da, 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 ma. Artornanngilaq anguniagaq. Hey. Yes, qatamatta. Ama, ama. Ikinngutinnernerit takorloortarpara. Qalipattuarmagu. Imaattorit freestyle. Artornanngilaq anguniagaq. Nukannguaq nalunngippassittorujuuvoq. Uanga aamma pulukeqqatillikkama. Ikinngutinnersumik qiviaraangavit nukissaqaleqqittaraanga nutaamik misiliinissannut. Ikinngutinnersumik qiviaraangavit. Taava tulliit pausinnginnakkit. Ikinngutinnersumik qiviaraangavit. Taavami. Nukissaqaleqqittaraanga. Nutaamik. Yes. Piumassuseq. Piumassuseq ilunniittoqartillugu. Artornanngilaq anguniagaq. Ikinngutinnernerlu naapittuartillugu. Qanormaanna, ikinngutinnernerlu naapittuartillugu. Miffissanut nunguttuusisara. Siaruatsigu naliligaarput taanna. Nunamut maanna inuinullu. Qungujugit taperserumma maanna timinnut aamma malunniutissavoq. Eqqorparsi. Isumaqarpunga avissagigut. Avikkusuppiuk? Imaattukkut. Yes, yes. Ikinngutinnerneq. Pitsaavallaarneq atta. Aappi. Aap. Tassa taalliortoq eriniortorlu Ulf Fleischer. Maanna apeqqutissaq pointimik ataatsimik naleqarpoq. Eqqunngikkussiuk periarfissikkumaarpakka Lunikkut katsiluamma. Ulf Fleischer ukioq suna inunngorpa? Qassit 50. Ja, tamatta, ja. 60-iusassuaq. Aat, oqartaa. 59, ja. 59, ja, 1959. Sooruna? 59. Siorpasikkami. Siorpasikkuissorami. 60-iliissaat taava ukioq manna. Ja. 59-iutivippaat, ja. Aalajangiullugu. Ja. Isumaqatigiit. Tassa. Unnuk manna pointi maannamut, pointinik tuniseqqissanngilanga. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11, 12. 12 5. Toqqaqanngitsuit. Pilukkut Kimmernarfik maanga periarlutit tammaviuttussassinnik tunissavassi. Aajuna pokaliarannguaq mikrofoni. Isiginnaartunut kuultiviunngilaq, kisianni kuultitut qalipaateqarpoq. Pilluarit. Kuultiviuvoq. Pilluarit. Qujanaq. Inissinnut ingerlaartusi. Ikorfannat. Taamaalilluta unnuk manna appigukku aallakaatinnera naammassiterparput. Siullermillu oqaatigilaassavara tassa ukunani unammisuni Lone Katzilu, Pilu aamma Kimmernaq. Aperinikuuagut arlaat ajugaajunik erinnamik atuisussaammata nammineq arlaatigut erinnamik saqqummersitamik simasaminnik. Maanna Kimmernarlu Pilulu taamaaliortussanngorput aamma ilissi erinarsoqataarusukkussi. Tallimanngorpat tulliani aamma appigukku ingerlateqqikkumaarparput, unnummut qujanarujussuaq, unnussiorluarisi. Avalaapparsi. Mallit qara fisaungataani aasaqimanarluartitaanni ullorissat pakkuataanni ipput kusanarluartut maannilaalatartut. Juhu! Ornigassaqisut, ungaseqisut, nipaleqqi, sineruppigisai, qiterusarpat, takuminaqisumik. Takualu pingorarfigaat nuna avai. Assut qarangaani sissami. Aanilaalatartulavataanni. Qaammatitta passumaataanni. Qeqqusarujortuarput arnaqitimikkut. Ornigassaqisut, ungaseqisut, nipaleqqi, sineruppigisai, qiterusarput, takuminaqisumik. Juhu! Takualu pingorarfigaat nuna avai.